با سلام خدمت همه فارسی زبانان عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه، تنتون سالم باشه و قسمت اول از این مجموعه رو خوب یاد گرفته باشید و لغاتش براتون مثمر ثمر بوده باشه. با قسمت دوم و ترجمه متن درس 4 تا 6 و همچنین لغات این بخش ها در خدمتتون هستیم و ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید، با حمایتتون یه دلگرمه ما بدید و زنگوله کنارش هم بزنید برای اطلاع از آخرین ویدیوهایی که آپلود میشه. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم، بریم برای تجزیه و تحلیل این قسمت. Appropriate. When a thing is appropriate, it is right or normal. نقش صفت رو داره و به معنی مناسب، مقتضی، شایسته، درخور. It's appropriate to wear a suit when you go to the office. وقتی به دفتر میروی مناسب است که کت و شلوار بپوشی. Avoid. To avoid something is to stay away from it. نقش فعل رو داره و به معنی اجتناب کردن، خودداری کردن، پرهیز کردن، دوری کردن. Avoid the broken bottle on the floor. از بطری شکسته روی زمین دوری کن. Behave. To behave is to act in a particular way, especially to be good. نقش فعل را داره و به معنی رفتار کردن، برخورد داشتن. She always behaves well when her father is around. او هر وقت که در حضور پدرشه خوب رفتار میکنه. Calm. When someone is calm, they do not get excited or upset. صفت هست و به معنی آرام، ساکت. A nice warm bath makes me feel so calm. یک حمام گرم عالی باعث می شود احساس آرامش کنم. Concern. Concern is a feeling of worry. اسم هست به معنی نگرانی، دلواپسی، ناراحتی. I was filled with concern after reading the newspaper. بعد از خواندن روزنامه سراپا نگران شدم. Content. To be content is to be happy and not want more. صفت هست به معنی راضی، خوشنود، خرسند. The baby looked very content sitting on the floor. کودک از اینکه روی زمین نشسته بود راضی به نظر می رسید. Expect. If you expect something to happen, you believe it will happen. فعل هست به معنی توقع داشتن، انتظار داشتن. I expect the bus to be here very soon. انتظار دارم، توقع دارم اتوبوس به زودی اینجا باشه. Frequently. When something happens frequently, it happens often. قید هست به معنی اغلب، بارها، پشت سر هم، دائم. We meet frequently, either at the beginning or end of the week. ما اغلب اوقات همدیگر را در آغاز یا پایان هفته ملاقات میکنیم. Habit. A habit is a thing that you do often. به معنی عادت، اسم هم هست. Smoking is a bad habit that can kill you. سیگار کشیدن عادت بدیه که میتونه تو رو بکشه. Instruct. To instruct is to teach. فعل هست به معنی آموزش دادن، یاد دادن، آموختن. My teacher instructs us in several subjects. معلم من چندین درس رو به ما آموزش میده. Issue. An issue is an important topic. اسم هست به معنی موضوع، مسئله. The men spoke about issues that were important to the people. مردها راجع به موضوعاتی حرف میزنن که برای مردم مهم بود. None. None means not any of something. ضمیر هست به معنی هیچ کدام، هیچ یک، هیچ چیز، هیچ کس. He spent all his money. There is none left. او همه پولش را خرج کرد و هیچ چیزی از اون پولش باقی نموند. Patient. If people are patient,
They don't become angry or upset easily. صفت هست به معنی صبور، بردبار، پرحوصله. I had to be patient and wait until 5 o'clock to leave. باید صبور و پرحوصله نشان میدادم و برای رفتن تا ساعت 5 منتظر میموندم. Positive. If something is positive, it is good. صفت هست معنی روشن، سازنده، امیدوار کننده، مثبت، رضایت بخش. She has a positive future ahead of her after finishing college. او بعد از اتمام کالج آینده روشن و امیدوار کننده‌ای در پیش رو داره. Punish. To punish means to make someone suffer for breaking the rules or laws. فعل هست معنی مجازات کردن، تنبیه کردن. To punish me, my teacher had me stand in the corner. معلم برای تنبیه من مجبورم کرد در گوشه کلاس بایستم. Represent. To represent is to speak or act for a person or group. فعل هست به معنی نماینده کسی بودن، سخنگوی کسی بودن، به نمایندگی از کسی صحبت کردن. My lawyer will represent me in court. وکیل من در دادگاه به نمایندگی از من صحبت خواهد کرد. Shake. To shake is to move back and forth or up and down quickly. فعل هست به معنی تکان دادن، لرزاندن، تکان خوردن. با هم دست دادن هم معنی میده. When people shake hands, it usually means they agree. وقتی مردم با هم دست میدهند معمولاً بدین معنیه که با هم موافق هستند. Spread. To spread is to move out to cover a larger area. فعل هست به معنی پهن کردن، پخش کردن. I like to spread butter on my toast. من دوست دارم کره را روی نان توست خود پهن کنم، پخش کنم. Stroll. To stroll means to walk slowly and calmly. فعل هست به معنی گشت زدن، گردش کردن، قدم زدن. My dog and I strolled through the park today. من و سگم امروز داخل پارک به آرامی قدم زدیم. Village. A village is a very small town. اسم هست به معنی دهکده، روستا. There are only a few houses in my village. در دهکده من فقط تعداد کمی خانه وجود داره. بریم برای ترجمه قسمت بعدی، ترجمه متن قسمت دوم و درس 4. The dog's bell. John's dog was a bad dog. He bit people frequently. John was concerned about this. سگ جان سگ بدی بود. او دائم مردم را گاز می گرفت. جان از این موضوع خیلی نگران و ناراحت بود. It was not an appropriate way for a dog to behave. این روش مناسبی برای رفتار یک سگ نبود. His friends in the village always expected the dog to bite them. دوستان جان در دهکده همیشه انتظار این را می‌کشیدند که سگ اونا را گاز بگیره. The news about John's dog spread through the village. None of the people wanted to go to John's house. خبر مربوط به سگ جان در همه جای دهکده پخش شده بود. هیچ یک از افراد دهکده دلش نمیخواست به خانه جان بره. John tried to instruct the dog to behave, but it never worked. He tried to be patient and teach the dog to be calm. جان سعی کرد رفتار صحیح را به سگ یاد بده، اما هرگز اثری نکرد. جان تلاش کرد که صبور باشه و به سگ یاد بده که آرام باشه. That also didn't work. John didn't want to punish the dog. How will I stop my dog's bad habit? John asked himself. این نیز ثمری نبخشید. جان دلش نمیخواست سگ را تنبیه کنه. او از خود پرسید چگونه میتونم این عادت زشت سگم را از بین ببرم. John's friend came to talk to him about the issue. During their important meeting, his friend said, the people in the village asked me to represent them.
دوست جان نزد او اومد تا درباره این موضوع با او صحبت کنه. دوستش طی ملاقات مهم اونا با یکدیگر گفت مردم دهکده از من خواستند که به نمایندگی از آنها با تو حرف بزنم. We want your dog to stop this habit. Why don't you put a bell around the dog's neck? ما از سگ تو میخوایم که عادتش رو ترک کنه. تو چرا یک زنگوله به گردن سگ خود نمیاندازی؟ This way, we would hear your dog coming down the street. با این روش ما میشنویم که سگ تو داره از تو خیابون میاد. John thought this was a great idea. Now people could stay away from the dog. It would not be able to bite anyone anymore. جان فکر کرد که ایده خوبیه. حالا مردم میتونستن از سگ دوری کنند و سگ نیز قادر نخواهد بود کسی را گاز بگیره. The dog liked the bell too. People looked at him when they heard his bell. This made the dog very content. He liked the sound the bell made when he walked. سگ نیز از زنگوله خوشش اومد. مردم وقتی صدای زنگوله را میشنیدن به سگ نگاه میکردن. این موضوع سگ را خوشحال کرد. او از صدای زنگوله در موقعی که راه میرفت خوشش میومد. One day, John's dog strolled through the village and met some other dogs. یه روز سگ جان توی دهکده گشت میزد که سگ‌های دیگر را دید. He expected them to want a bell like his, but they laughed at his bell. از آنها انتظار داشت که زنگوله‌ای مثل اون را بخواهند. ولی اونها به زنگوله‌اش خندیدن. They said the bell made people avoid him. John's dog shook his head. No, they look at me because they like the bell. اونا گفتن به سگه که زنگوله باعث میشه مردم از تو دوری کنند. سگ جان سری تکون داد و گفت نه، اونا به من نگاه میکنن چون از این زنگوله خوششون میاد. The other dog said, You have the wrong idea about what makes you popular. Of course they like your bell. It tells them where you are, so they can avoid you. You aren't able to bite them anymore. سگ‌های دیگه گفتن تو در این مورد که چه چیزی تو رو محبوب کرده است ایده غلطی داری. البته از زنگوله تو خوششون میاد. این زنگوله به اونا میگوید که تو کجا هستی و بدین ترتیب میتونن از تو دوری کنن. دیگه نمیتونه اونا رو گاز بگیری. You see, being popular isn't something positive when it's for the wrong reason. متوجه شدید؟ محبوب و مشهور شدن وقتی که با دید غلطی باشه موضوع مثبت و خوبی نیست. امیدوارم این 20 لغت جدید براتون خوب جا افتاده باشه. بریم برای قسمت بعدی و درس 5. Active. When someone is active, they move a lot or have a lot of things to do. صفت هست و معنی فعال، پرکار، پرمشغله. It is important to be active and not sit around all the time. مهمه که فعال باشیم و همه اوقات بیکار ننشینیم. Adult. An adult is a person who is more than 18 years old. اسم هست به معنی بزرگسال، بالغ. My mom and dad are adults. مادر و پدر من بزرگسال هستند. Age. Age is how many years someone has lived. اسم هست و به معنی سن و سال، سن. She died at the age of 80. او در سن 80 سالگی مرد. Bad. When something is bad, it is not good. صفت هست به معنی بد، نامطلوب. She is unhappy because she had a bad day. او ناراحته چون روز بدی داشت. Balance. Balance is when two or more things are equal. اسم هست به معنی تعادل، توازن. A good balance between work and fun helps keep you healthy. یک تعادل خوب میان کار و تفریح کمک میکنه شما تندرست بمانید. Bike. A bike is a vehicle with two wheels powered by a human. اسم هست معنی دوچرخه. He rides his bike to school every day. او هر روز تا مدرسه دوچرخه سواری میکنه. Choose.
To choose is to pick something or make a decision. فعل هست به معنی انتخاب کردن، برگزیدن. I have to choose between taking art classes and sports lessons. من باید میان کلاس هنر و درس ورزش یکی رو انتخاب کنم. Doctor. A doctor is a person who studies medicine and helps sick people. اسم هست به معنی دکتر، پزشک. You should go to the doctor when you are sick. شما وقتی مریض هستی باید بری پیش دکتر. During. During an event means while the event was happening. حرف اضافه هست به معنی طی، در طی، حین. Did you sleep during the movie? آیا تو در طی فیلم خوابت برد؟ Football. Football is a sport with 11 members and an oval-shaped ball. اسم هست معنی فوتبال. Football is a popular sport in the United States. فوتبال یک ورزش محبوب در ایالات متحده است. Fun. When something is fun, it is enjoyable. صفت هست و به معنی سرگرم کننده، جالب. We had a fun time at the birthday party. ما تو اون مهمونی روز تولد اوقات سرگرم کننده ای داشتیم. Game. A game is an activity where people compete against each other. اسم هست معنی بازی. Let's play a board game tonight. امشب بیان یک بازی تخته انجام بدیم. Heart. A heart is an organ that keeps the body alive. اسم هست معنی قلب، دل. My heart beats fast when I am nervous. قلب من وقتی نگران هستم تند میزنه. Golf. Golf is a sport with clubs and a small white ball. اسم هست معنی گلف، همون بازی گلفه. People play golf in nice weather. مردم در یک روز آفتابی گلف بازی میکنند. Increase. To increase is to make something larger. فعل هست به معنی افزایش دادن، زیاد کردن. I will increase my score if I study for the test. اگر من برای آن آزمون مطالعه کنم، نمرم را افزایش خواهم داد. Life. Life is the time when a person is alive. اسم هست به معنی زندگی. My grandfather had a long life. پدر بزرگ من زندگی طولانی داشت. Kilometer. A kilometer is a unit of measurement that is 1,000 meters. اسم هست به معنی کیلومتر، همون کیلومتر خودمون. A marathon is 42.2 kilometers. دوی ماراتون 42.2 کیلومتره. Often. Often is when something happens many times. ادورب هست، قیده. اغلب اوقات. He often goes to bed early during the week. او در طی هفته اغلب زود به رخت خواب میره. Plenty. If you have plenty of something, there is a lot of it. ضمیر هست به معنی زیاد، مقدار زیاد، خیلی. We have plenty of fruit, so help yourself. ما مقدار زیادی میوه داریم، بنابراین از خودتون پذیرایی کنید. Weight. Weight is how heavy something or someone is. اسم هست به معنی وزن. I gained weight because I ate a lot of pizza. من وزن زیاد کردم چون مقدار زیادی پیتزا خوردم. بریم برای قسمت بعدی و ترجمه متن این بخش. Iron Man races. مسابقات مردان آهنی. Have you heard of the Ironman triathlon? It's considered one of the most challenging sporting events in the world. آیا تا کنون چیزی در مورد مسابقات سه‌گانه مردان آهنین شنیده ای؟ اون یکی از پرچالش‌ترین مسابقات ورزشی جهانه. Competitors swim, ride a bike, and run. رقابت کننده ها شنا میکنن، دوچرخه سواری میکنن و میدوند.
The race consists of a 3.86-kilometer swim, a 180.25-kilometer bicycle ride, and a 42.2-kilometer run. مسابقه شامل 3.86 کیلومتر شنا، 180.25 کیلومتر دوچرخه سواری و 42.2 کیلومتر دوه. There are no breaks during the race, so competitors must keep going no matter what. در طی مسابقه هیچ استراحتی وجود نداره. بنابراین رقابت کننده باید علیرغم هر چیزی ادامه بدن. People who choose to enter this race must be healthy and prepared in both mind and body. کسانی که انتخاب میکنن تا وارد این مسابقه بشن باید از نظر جسمانی و ذهنی سالم و آماده باشند. Ironman races are held all over the world. مسابقات مردان آهنین در سراسر جهان برگزار میشه. Some well-known competitions take place in New Zealand, Germany, and California in the United States. برخی از مسابقات مشهور در نیوزیلند، آلمان و کالیفرنیای آمریکا انجام میگیره. There are several rules for those who want to compete in the Ironman. The minimum age of racers is 18, so everyone who competes is an adult. برای کسایی که میخوان در مسابقات مردان آهنین شرکت کنن مقرراتی وجود داره. حداقل سن شرکت کننده باید 18 باشه، بنابراین همه رقابت کننده ها بزرگسال هستن. Training for the Ironman can take more than a year. تمرین و آماده سازی برای مسابقه مردان آهنین بیش از 1 سال طول میکشه. People who train often start practicing the events at shorter distances first, and then increase the amount of length and time they swim, bike, and run. کسی که تمرین میکنه اغلب با مسابقات شروع میکنه که فاصله اونا کوتاه‌تره. بعد مقدار طول و زمانی که شنا میکنه، دوچرخه سواری میکنه و میدوه رو افزایش میده. Training can be difficult because people need to find a balance of strength and endurance training. تمرین آماده سازی میتونه مشکل باشه چون فرد نیاز داره که میان قدرت استقامت خود تعادل ایجاد کنه. Without enough training, people can get bad injuries. بدون تمرین کافی فرد ممکنه آسیب‌های بد ببینه. Some people even gain weight when training because their bodies store calories instead of using them for energy. All people in training should drink plenty of water. بعضی افراد حتی وزن زیاد میکنن چون بدنشون به جای استفاده از کالری برای انرژی اون رو ذخیره میکنه. همه افراد در طی تمرین باید مقدار زیادی آب بخورند. Doctors believe that exercise is good for people's health and helps the heart. دکترها معتقدن ورزش برای سلامتی مردم خوبه و به قلب اونا کمک میکنه. People participate in other sports and games such as golf or American football. But the Ironman is a challenging way to stay fit. Even though it is hard, it can still be fun. It's a great way to stay active and enjoy life. اشخاص در ورزش‌ها و بازی‌های دیگه مثل گلف یا فوتبال آمریکایی شرکت میکنن. ولی مسابقه‌های مردان آهنین چالشی برای سالم و متناسب بودنه. این مسابقه اگرچه سخته ولی سرگرم کننده هم هست. این مسابقه یک روش عالی برای فعال بودن و لذت بردن از زندگیه. همراهان عزیز امیدوارم که تا اینجا لذت برده باشید و بریم برای قسمت بعدی و درس ششم. Apart. When people or things are apart, they are not next to each other. صفت هست به معنی جدا، مجزا، دور از هم. They moved apart and then came back together. آنها از هم دور شدند و سپس به طرف یکدیگر برگشتند. Attribute. An attribute is a characteristic of a person or thing. اسم هست معنی خصوصیت، ویژگی، خصیصه. He isn't very clever, but he does have some other positive attributes. او چندان باهوش نیست ولی ویژگی‌های مثبت دیگری داره. Bilingual. A bilingual person can speak 2 languages. صفت هست به معنی دو زبانه. Since you already know English,
After learning French, you'll be bilingual. از اونجا که شما قبلا انگلیسی را میدونید، بعد از یادگیری زبان فرانسه دو زبان خواهید شد. Completely. Something completely different is very, very different from before. قید هست به معنی کاملا، به طور کامل. I was completely wrong. من کاملا در اشتباه بودم. Dash. To dash means to run or move quickly. فعل هست معنی شتاب کردن، سریع رفتن، با عجله رفتن. Helen dashed up the stairs so she wouldn't be late for her appointment. هلن سریع از پله ها بالا رفت تا دیر به سر قرارش نرسه. Disgust. Disgust is a feeling of distaste and anger caused by something rude or unpleasant. اسم هست معنی نفرت، بیزاری، تنفر. He felt disgust toward his date because she had such terrible eating habits. او نسبت به دوستش احساس نفرت کرد چون او عادت غذاخوری ناجوری داشت. Fashionable. Something fashionable is what people like to wear and do now. صفت هست معنی مد، مد روز، اهل مد. It is very fashionable to wear a hat. کلاه به سر گذاشتن مد روزه. Foreign. Something foreign is something we are not used to. صفت هست به معنی بیگانه، غریبه، خارجی. He has traveled widely in foreign countries. او به کشورهای خارجی زیادی سفر کرده. Gulf. A gulf is a gap between people who do not understand each other. اسم هست معنی اختلال نظر، شکاف عمیق. There has been a gulf between James and Tony since their parents died. بعد از مرگ والدین جیمز و تونی میان اونا اختلاف نظر به وجود اومده. Mirror. A mirror is usually made of glass, and you can see yourself in it. اسم هست معنی آینه. He used the mirror to shine light in their eyes. او از آینه استفاده کرد تا به چشمای آنان نور بتابونه. Natural. Things that are natural are not made by people. صفت هست به معنی طبیعی، فطری. We need to take care of the natural world. ما نیاز داریم که از دنیای طبیعی حفاظت کنیم. Nowadays. Nowadays means at the present time. قید هست به معنی این روزها، امروزه. Nowadays, not so many people smoke. این روزها آدمای زیادی سیگار نمیکشند. Participant. A participant is someone who joins in a social event or competition. اسم هست به معنی شرکت کننده، سهیم، شریک. There were thousands of participants in this year's marathon. در ماراتون امسال هزاران شرکت کننده حضور داشت. Ritual. A ritual is a formal custom that people do regularly. اسم هست معنی مراسم، آداب، تشریفات. Ken was very interested to learn about the religious rituals of the natives. کن خیلی علاقه‌مند بود که درباره مراسم مذهبی اهالی بومی چیزی بدونه. Spoken. Spoken language is what we say. صفت هست به معنی گفتاری، گفته. We cannot take back what has been spoken. ما نمیتونیم اون چه گفته شده را پس بگیریم. Sport. Sport involves games like running, jumping, football, and tennis. اسم هست معنی ورزش. She loves watching sport on TV. او عاشق تماشا کردن ورزش از تلویزیون. Surprised. You are surprised when something unexpected happens. صفت هست معنی شگفت زده، غافلگیر شده.
He didn't appear at all surprised when he read the article. وقتی که اون مقاله را خوند ظاهراً اصلا شگفت زده نشد. Tense. When you are tense, you are not comfortable and feel unhappy. صفت هست معنی عصبی، نگران، ناآرام، مضطرب. I felt very tense waiting to hear the result of the vote. موقعی که منتظر شنیدن نتیجه رأی‌گیری بودم خیلی مضطرب بودم. Totally. If you totally agree, you agree with everything just said. قید هست معنی کاملا، به کلی. I am totally against that. من کاملا مخالف اون هستم. Vague. If something is vague, it is not clear and gives very few details. صفت هست به معنی گیج، منگ، سرگشته. I asked him about his mother's health, but he was very vague about it. من از او راجع به سلامتی مادرش پرسیدم اما او راجع به اون گیج و منگ بود. بریم برای قسمت بعدی و ترجمه متن این بخش. The twins. دوقلوها. Katie and Alice were twins. They were so alike that few people could tell them apart. They were almost like seeing one person looking in a mirror. They even spoke in the same way as each other. They were best friends. کتی و آلیس دوقلو بودند. اونا اونقدر شبیه همدیگه بودند که کمتر کسی میتونست بگه اونا از هم جدا هستند. اونا تقریبا مثل این بودند که کسی خودشو در آینه نگاه میکنه. اونا حتی به شیوه مشابه به هم حرف میزدند. اونا بهترین دوست یکدیگر بودند. But the twins' attributes were not all exactly the same. Alice preferred sports and was a star athlete in soccer. Katie preferred foreign languages and was bilingual in French. اما خصوصیات دوقلوها دقیقاً این هم نبود. آلیس ورزش را ترجیح میداد و یک ورزشکار ستاره در فوتبال بود. کتی زبانهای خارجی را ترجیح میداد و در زبان فرانسه دو زبانه بود. Katie decided to be a participant at a summer camp in France. Alice wasn't interested in the French language, so she didn't go. But she was angry that Katie wanted to spend the summer away from her. کتی تصمیم گرفت در یک اردوی تابستانی در فرانسه شرکت کنه. آلیس به زبان فرانسه علاقه نداشت، بنابراین نرفت. اما خشمگین بود که کتی میخواست تابستان رو دور از او بگذرونه. 2 months later, Katie returned. Alice dashed to the airport to greet her sister. 2 ماه بعد کتی برگشت. آلیس با عجله به فرودگاه رفت تا با خواهرش سلام و احوال پرسی کنه. But when Alice saw Katie, she was surprised. Katie now spoke French, and she looked completely different. She was wearing fashionable clothes, and she looked taller. اما وقتی که آلیس کتی را دید شگفت زده شد. کتی حالا فرانسوی حرف می‌زد و کاملا متفاوت به نظر می‌رسید. لباس‌های مد روز می‌پوشید، بلندقدتر به نظر می‌رسید. Alice felt very messy next to her. She was just wearing an old t-shirt, and her hair looked untidy. آلیس احساس کرد در کنار او شلخته و بی‌نظم بود، چون یک تیشرت کهنه پوشیده بود و موهایش نامنظم به نظر می‌رسید. When Alice asked Katie about France, Katie was vague and didn't say much. It made Alice feel tense and filled her with disgust because in the past they'd always told each other everything. وقتی که آلیس از کتی راجع به فرانسه پرسید، کتی گیج و آشفته شد و چیز زیادی نداشت که بگه. این موضوع آلیس را نگران و مملو از نفرت کرد. چون در گذشته اونا همیشه همه چیز را به هم میگفتند. Now there was a huge gulf between them. Over the weeks, the sisters spoke even less. حالا شکاف بزرگی میان اونا پدید اومده بود. طی هفته‌های بعد خواهرها حتی کمتر با هم حرف می‌زدند. 2 months later, it was the twins' birthday. All their lives, they'd had a ritual. Before their birthday, they'd talk all night long. That night,
Alice came into Katie's bedroom. 2 ماه بعد روز تولد دوقلوها بود. اونا همیشه در زندگیشون برای این روز مراسمی داشتند. قبل از روز تولد اونا همه شب رو با هم حرف می زدن. اون شب آلیس به تخت خواب کتی اومد. I'm sorry I haven't spoken to you much lately, Katie said. کتی گفت متاسفم من این اواخر با تو زیاد سخن نگفتم، حرف نزدم. I understand. You have new friends now, said Alice angrily. آلیس با عصبانیت گفت میفهمم، حالا دوستای جدیدی داری. Katie said, My French friends don't write much nowadays. For a while, I thought they were more exciting than my friends at home, but I was wrong. You're my sister, and you'll always be my best friend. کتی گفت دوستان فرانسوی من این روزها چیزای زیادی برایم نمی نویسن. برای مدتی فکر می کردم اونا خیلی هیجان انگیزتر از دوستان وطنی هم هستند، اما اشتباه می کردم. تو خواهرم هستی و همیشه بهترین دوست من خواهی بود. Alice said, I'm sorry too. I wanted our relationship to stay the same forever, but it's totally natural for twins to have different interests. We can still be best friends without being together all the time. آلیس گفت من هم متاسفم. من میخواستم رابطمون همیشه ثابت بمونه، اما این کاملا طبیعیه که دوقلوها علاقه متفاوتی داشته باشن. ما هنوز هم میتونیم بهترین دوست هم باشیم بدون اینکه همیشه با هم باشیم. خب دوستان عزیز، امیدوارم که این 3 درس رو هم خوب یاد گرفته باشید، براتون مثمر ثمر بوده باشه لغاتش و از متناش هم لذت برده باشید. تا شب آینده شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.